zwykle już nabierają dużych obrotów. Kolega Krygier w ręku trzyma cyferkę 15, pokaże i 5. Bo ten pan w zielonej czapeczce, bardzo przystojny, jak zwykle od kilkunastu lat, jest czynnym działaczem w naszym klubie. I 15, i za chwileczkę 5. Wszyscy, proszę Państwa, są wpatrzeni właśnie w maszynę startową, która opadnie. No i ta prosta około 80 metrów i ten zakręt w lewo. I zobaczymy, czy Patryk Kwaśny, Jaszcząbnik, czy może Kuba Piątek. Jeszcze Kuba Piątek, proszę Państwa, jazda siła.